Geta Makwere asomoje gabo kumwenia omoroki wa skuru ya Kisi School asereta Evans Sembe jubono kolekana meje kaunti Nyamira abarai aho bayigomba ikirana asomoje goyo gati abarai bayikirana sensemo ngamo no yo tenenete amangana je bintu bitoetana ine John Matinga imeje kaunti ya Nyamira oyibono nyara kubolia abantu bane kibuna kolenda bale ebintu bitoetana ne naboni gato mengora asoko nyara kubolia abantu banyara kubwaterana rikirania ekirenga kyomure kwensore Samuel Ruto anemono asamangana lingi tobusmeki wemete bilioni 15 inse miaka 10 erebosio. Estima yabeire ekogenda kera marogoba. Estima ge bono twanarire guchakira saa moja paka chinsainye guseisano abandu babora bombari gutwara estima. Gente kiabire kimo chando monene kiara nana bana bagosoma nyomba ne skuru bari gonyara gosoma sengenjo estima ye kogenda. Nabo konyora estimere sotiki gosere keroka lakini teyo borabu nduma eti gosera ini ya borabu gegweta sao etali goeta se chistima chinde chigoeta etate kobori kiato kwana na bandu ba Kenya Power bagote babarabu mbagwati mechando gere na Kengen nga Kengen igekore ekorosi estima enke elio ya ikachinze chiamarogoba yalimia estima yejiraini chinde twale koboria omwaziri otenete amangana yomorero na chinguru chestima alierogoro no yominto ole Kengen mwaka ominto nyambati barigererie bintebi kera bantu baborabu mbako endera kobe mechando ime naende chinsoko ngobe kuchire chinsoko inyenye asekere ward chikorosigwa chibekwe enyasi chibekwe pipe egara macha soebune tangi egara abantu banywe ndobwensi obwato bochagwa sanyomba ya echolie form korwa ase sub county admin egere form yecho bisieito tobange buna kera lituko gari goeta ya eta mwaye yabuguri obieria ya tuguta oaka na chibe sa chinke sana asekero mutieng egere obia tugutu ase ganire gutugutu bali bakongora bakuru chinyomba chiabo bona bali bari kijauri aria roche bakorete ubikuru chinyomba chiabo eli batumire chinyomba chire rented chiri chikomboire baumore para igoro togo batebia mutige tabieria mutige mbweria ekiara ko no gochabwa mochi na gochabwa masingira.